Kita i bas sehat-sehat kerina arah pengarak-ngarak Tuhan Dibata. Makana i bas karaben enda pe, erbelas kami jenda sitik, tiada lain hanya untuk memberikan kata-kata ucapan terima kasih, bimbingan dan nasihat. Jenda kari man bandu kakak, ya, bujur, selamat kam pejabuken bebere kami enda, sehat-sehat kam ku lebe warina ras abang. Segelahna, i jenda nari ku pudi, kegeluhenta kerina lit i bas sehat ras mejuah-juah. Makana sekali nari kuulangi, terkhusus man bandu, Sela, ula kam, kai gelarna, ula kam bosan-bosan untuk segala situasi ras keadaan i jadah, kam harus tetap menerima keadaanndu. Kam sebagai tamu jah enggo. Bagi kataku si pelebaiken, tentang bahasa pe kam berbeda, labo siangkan, la ubahna si gundari pe, kita ngeranai jenda, labo angka beberena. La angkana, bage ka pe kari kam jadah, bage kang. Banci kataken kari kam enggo kam begi-begi saja, tawa kalak, tawa ka kam, me bagena. Penyesuaian gelarna, gelarna penyesuaian. Makana untuk penyesuaian enda, situhuna labo mesera, asal nggit kita pasti banci. Idahndu nge, beberena nendang aku lalap. Senyum ka nge. Ue, tempa angkana lang, labo angkana e. Kam pe pagi bage i jah bage ka nge. Ue. Tah kai, tah kai nindu, tawa kalak, tawena kam, tapi percayalah kam, si icakapken e labo lit tentang keburukenndu. La ubahna kita ka pe jenda, ngerana-ngerana kita ndenari jenda, labo lit tentang keburuken atau cikurakken beberena. Memang angkandu. Jadi, hai namia perbedaan ndai, kam harus tetap menyesuaikan. Cara erdakan jah ras jenda berbeda, jenda kam beluh erdakan, joh kerlang tentu tah gua. Tentu kalak Tiongkok enda banci kataken Chinese, masakenna berbeda, ia identik ku, ia di si kueteh ku asam-asam, bagenda, bandu kermeser, bagenda, ntah masin. Jungutina pe kam kari senyumi saja, tawai saja, lo angkandu, lo kere, gua pe nina senyumindu saja, ban teh manis nina kari, tah, bandu nge teh manis, tah gua kari teh manis kalak ah jah la bali ras jenda. Makana, gua nindu, Google ah kadang-kadang payo, kadang-kadang bue kang salahna, aku la tek ngata Google. Makana sesuaikenndulah. Sehat-sehat kam jah, jaga kesehatenndu. Cuaca pe berbeda jah ras jenda, ndauh bedana. Joh keri musim salju kuakap. Ada musim salju sana bebere ningku, lo tah sei, dendo e. Jenda la lit musim salju, joh kari enggo kam bernungen, bergeh. Me bage. Maka harus sesuaikenndulah. Saja ngenca pindon kami, gelahna kam sehat-sehat jah. Ya, lit pagi kesempatenndu untuk mulih, reh kam ku jenda alu mejuah-juah. Adi banci duana kam reh, lang ditenahken kam, la tertenahken nari e. Kai pe ningen. Bagenda. Enda mia sitik sebagai pembuka basaku nari, tah pe kita lit si nambahisa, bujur ras mejuah-juah. Selamat man anak kami ras Kela, perdalanen adat enggo mehuli, puji syukur sikataken man Tuhan. E maka, man kempu kami Sela, kam jumpa temanndu bagaikan garam di laut, asam di gunung. Jadi, bas proses enda mungkin melala kam erlajar. APK, beda negara. Enda kempu enda kita bahasa Inggris pe la tehna, pakai bahasa Itali pe la tehna, pakai bahasa Cina Hokkien pe la tehna, Mandarin. Kami ka la teh kami. Jadi mungkin bas enda kam pe mbue belajar, tapi bas jabundu mulailah dari hal yang kecil. Aku pe lit pengalamanku sitik bagi kam, cuman dalam sada negara. Ai ninindu e ndauh kang merna kubuat ndai, Semarang e kujo. Bahasa Jawa jenda, bahasa Kebon, la ka seri cakapna ras cakap Jawa jenda. Jadi aku pe merna erlajar ka lebe sitik-sitik. Ibarat isakken kalak pe, senyum saja ka aku. La kuangka. Jadi kam pe mungkin bage, puji syukur sikataken man Tuhan, si enda jodohndu memang Tuhan nuduhkenca. Lang mabancing jumpa jodohndu marenda namo Riam enda. Ke kam maka kam Jambia ka jumpa. Enda kerina kuasa Tuhan. Jadi, syukuri si enda kerina, mbue kam erlajar dari hal yang kecil. Dungna pagi terbiasa cocok jabundu. Toto kami damai sejahtera rusur ras kam nemani jabundu. Aku pe la gedang ngerana, mungkin tambahi ninindu sitik. Kempu duana, kami mengucapkan selamat atas pemberkatan nikah yang telah kalian terima tadi pagi. Itulah menjadi bekal dalam rumah tangga kalian. Di sini aku pesan sama kempuku Sela, ya. Dalam rumah tangga ini mungkin kamu membayangkan, kadang membayangkan senang, kadang membayangkan khawatir, takut. Nah, itu wajar. Tapi pesan biringndu, ya, kam nggak usah takut karena ada Tuhan bersamamu, ya. Kam buatlah suasana meriah dalam rumah tanggamu. Banyak senyum, buatlah bagaimana supaya sukacita dalam rumah tangga kalian. Pandai-pandai menyesuaikan diri dan selalu berpikir positif, ya, positive thinking terhadap seluruh keluarga di sana. Jangan mudah tersinggung. Itu saja untuk menguatkan hatimu, dirimu, ya. Jadi jangan sekali-sekali kam kecil hati, karena kami semua di sini mendoakan kalian yang jauh di sana. Tuhan memberkati perjabun kalian. Jujur. I jenda ngerana kami i bas kalimbubu singalo pernini, ikataken kami man kam anak beru kami, kakak ras turangku. Selamat ia kak, enggo ngaloken anak dilaki kam. Jadi, kami sangat meriah ukur kami. Jadi, toto kami jenda nari ku lebe, kam duana ras turangku, sehat kam, tambah-tambahna rejekindu, tetap semangat dalam pelayanan Tuhan ya, Kak. Nah, jadi i jenda pe kami ngerana man bebere kami sekali ras anak kami. Jadi enda kutujuken man Sela saja enda. Jadi, bebere Sela, seperti mak tua bilang tadi, nakku, kam jauh di negeri orang lain. Jadi semua bagindu asing, nakku. Budayanya asing, bagi katakan Pak Tua tadi, apapun asing bagindu. Nah, jadi belajarlah untuk memahami budaya orang Tiongkok, ya. Nah, jadi tetap sada arihndu, kela ningku sekali, bebere kami pe sekali. Jadi pahami. Jadi tinggalkan keegoisen, belajar kam memahami dia. Mungkin ya, belum kam pahami gimana sifat-sifatnya, belajar kam. Udah, harus kam terbeluh, nakku, harus kam terbeluh di negeri orang. Jangan bawa nanti begitu rupanya tabiat orang Indonesia, kata orang Tiongkok nanti sama kita. Jangan ya, nakku. Jadi doa mami, tetap apapun perbuatanndu di sana, gayulah rumah tanggandu, tetap andalkan Tuhan, ya. Toto mami, jumpa bulan dan matawari kam, ya. Aku pe si barem ngenca beluh ngerana, Tuhan si masu-masu kata enda, bujur. E maka aku pe ngerana aku, nakku, selamat kam pejabuken kempu kami enda. Sehat-sehat, nakku. Sehatlah jenda nari terus ku pudi kerina. Bage ka pe man kempu kami, selamat kam menempuh hidup baru, nakku. Memang megogo ate kami, nakku, sebab ndauh kal kam erjabu e. E gia kami tetap ngertoto man Dibata gelahna sehat-sehat kam i bas perantauan e, nakku, jumpa bulan ras matawari. Bujur ya. Man kam bere-bere kami, anak beru menteri kami. Selamat kam pejabuken kempu enda, bere-bere. Sehat kam jenda nari ke depanna. Tambah-tambah rejekindu. Bage ning kami karimbubundu. Man kam kempu, Sela, mungkin aku bolangndu labo tandaindu kuakap. Tapi bage gia bas kam mantagi perjabunndu si mbaru, i bas perantauan pagi, uga pas jah bagelah idalankenndu, ola pas i jenda idalankenndu. Bage ning kami, panjang perjabunndu kempu, jumpa kam si nangkih mayang ras si nutu cimpa, bagem toto bolangndu. Aku pe labo beluh ngerana, lit kami jenda, kataku enda kata tambahan, tambahindu. Man bandu kalimbubu kami bage pe terus ku puang, melala kal bujur kataken kami man bandu, enggo pe benu wari enda sempatkenndu denga kerina pacet cinder je ndungi peradaten kempundu dingen bere-berendu. E maka kalimbubu melala kal bujur kataken kami man bandu. Sabap dahndu kemungkinen melala kal kekurangen bas kami anak berundu. Tapi terjang bagenca beluh kami. Jadi si e dahndu ula kal tama-tama ukurndu, tama kejuah-juahenndu gelah pagi. E maka mindo kal kami man Dibata dahndu gelah cawirlah kam kerina metua, sehat-sehat kam man bandu kalimbubu kami bage pe terus ku puang. Aku pe labo beluh gedang sangerana, cibar jem. Bujur. Enda ama bayangan kempu, ja pagi kam latih. Dahin latih rukur. Enda pagi bancingan do. Medem istirahat sambil rukur. Guru Singa. Beru Ginting ndai, aloken luah pengantenena, luah kalimbubuna. Terusken ku puang si ngalo ciken. Ya, sialoken luah enda. man bandu kam kalimbubu singalo emas, singalo ciken, enggo ka. Bas enda, pertama-tama lebe, sihamati kami, kalimbubu kami, seh ku puang kami kerinana. Ntah i ja gia kalimbubu kami, i bas penenahken silih kami ras turang kami kam, ola min lit sangkut ku ukurndu, kami nge enda si la beluh. Jadi, man turang kami ras silih kami pe, mejuah-juah kam silih turang, kam pejabuken bere-bere kami. Sehat-sehat kam, gelah ndeh rejekindu. Bage ka pe man bere-bere kami, sangap kam jabuken bana duana, lampas jumpa sura-surandu, emkap jumpa kam anak dilaki ras diberu. Bage ka pe kami, ya, la lupa kami ertoto, gelah aminna berkat gia kam pagi ku kuta si ndauh, Dibatalah si ngarak-ngarak kena kerinana bas perdalinen, bage ka pe kami si tading bas kuta enda. Aku pe labo beluh gedang ngerana si barem, bujur. Amin ndauh gia kam lawes, ertoto kam man Dibata, maka berena serpang luah, guna kai si ukur picet, maka berena pasu-pasu man bandu, malem atendu, nggeluhken geluhndu kerna si ndauh. Kami pe ertoto kerna kam, kam pe ertoto kerna kami si i jenda, maka kami pe lit bas mejuah-juah kerina. Bujur. Enda pe ngerana kami man bandu beru kami ras turangku, sangap kam i bas pejabuken bebere kami enda lian ras turangku kam. Nambah-nambah kesehatenndu jenda nari ku lebena. Ndeher rejekindu seh kal kerina si bagi si nisurakenndu. Bage pe man bebere kami si manteki perjabun si mbaru bas wari si sendah, nakku. Sendah kam enggo dung peradatenndu secara adat Karo, nakku. Jadi sendah kam enggo jadi sah jadi pernanden. Jadi ning kami, aminna pe kam kari mulih ku inganndu si ndauh, nakku, beluhlah kam nyesuaiken diri kari jah man bebere kami. Sebabna radu erlajar nge kena kari duana, sebabna beda negaranta, beda peradatenta. Jadi maka ning kami, nakku, sangap kam bas manteki perjabunndu si mbaru. Sehat kam jenda nari ku lebena, seh kerina sura-surandu. Bas penjayon, bas penjayon, bas penjayon ena. E maka anakku, jumpa kam anak dilaki, anak diberu. Pertama sekali ya, kami menyampaikan selamat bahagia dan selamat menempuh hidup baru buat bere kami keduanya. Dan saya dengar nantinya kembali ke Tiongkok. Di sana nanti semoga berperjalanan selamat-selamat sampai tujuan, selamat dan diberkati Tuhan dalam perjalanan. Dan saya himbau kepada bere kami duanya, di sana nanti lebih pintarlah untuk menyesuaikan diri di sana ya. Nantinya udah sampai di sana, ingat jugalah kedua orang tua kita di sini, saling mendoakanlah begitu. Dan buat eda kami, amang bau kami, tetap sehat-sehat, semangat selalu. Dan kita semua di sini, semoga Tuhan memberkati kita semua. Terima kasih. Kuja? Nindu ku Jakarta. Jage kusungkun si Toni, siangkan nge anakmu, ah? Ningku. Lang, la tehna cakap bahasa Indonesia pe nina. Jadi erpikir aku, medem aku berngi, berpikir aku nakku. Ntah latih nge pagi akap kempungku ateku. Adi erjabu la siangkan. Bage gia anakku, enggo me je padan anakndu e. Saja berdoa kita tiap berngi gelah meriah akapna, gelah pagi keleng ate temanna e nge nia, e nari ngenca pemindonta. Maka ningku tare kena, sala Sela, lit tehndu nako ningku. Lit nini nindu. Enda pagi kuja ku lebu. Sehat kami, anakku. Wan kah? Enggo bujur sikataken man Tuhan. E langsung kutujuken man bebere kami Sela. Sela. E enggo datndu teman geluhndu, nakku. E kebudayanta suku Karo bas Indonesia enda ras i Tiongkok kari jauh berbeda. Bahasa pe jauh berbeda. Uga minggu kela kami, bere kami si dilaki, melo tas saba Indonesia denga. Nah, jadi pagi, terbeluh kam pagi. Uga ngadapi bebere kami si dilaki. Sebab kami, jarak Indonesia ras Tiongkok ndauh. La banci kiam ku jenda naik angkot. Adi jenda ndai kam tading, dancilah lawes aku ku rumah mamakku. Naik angkot pe dorek tendu, enda lanai. E maka terbeluh kam pagi jah. Me enggo? Ola lupa ertoto, nakku. Perbedaan e ndauh e, beda ndauh e. Terbeluh kam muat ukur si metuandu pagi jah. Makana, man turang kami ras silih kami. Sangap kam turang silih pejabuken bebere kami enda. Sehat kena. Ya, aku pe labo gedang ngerana, bujur. Man kakak bage pe turangku i bas njabuken anak i bas wari sendah enda. Tambah kesehatenndu, tambah rejekindu, ipasu-pasu Tuhan kerina pencarienndu. Kam pe duana tetaplah, tetap kita ertoto man Sela gelahna bas Tiongkok pe pagi ia tetap sehat-sehat, jabuna pe mehuli. Janah man Sela pe, ndai enggo kam ngaloken pasu-pasu bas Tuhan, ia adalah cikenndu i bas ngayuhken jabundu. Jadi tetap gelem kata Tuhan, tetap berdoa, andalkan Tuhan walaupun di mana kam berada. Jadi kam pe i Tiongkok pagi enggo melala kalak ndai ngerana kade-kadeta, tuhu-tuhu melala perbedaan i je, bahasa pe langa bo ikuasaindu, tetap kam megenggeng, ula pagi seh jah ugang aku enda tendu, tapi tetap kam berusaha untuk mempelajari bage ia, gelahna kam pe banci siangkaan duana bage. Perbedaan itu indah. Jadi, adina beluh kam ndalanisa alu kata Tuhan, bage ia. Jadi juh pe kam pagi, ula lupa kam nelpon man mamak ras bapak, gua keadaanndu i jah. Gelahna mamak ras bapak i jenda banci tenang, lalap kam berkabar-kabar nandangi orang tua i kuta enda. Jadi, em kata bas aku nari, kami pe tetap ertoto man bandu, gelah jabundu pagi jabu si mehuli, jumpa anak dilaki ras anak diberu kam pepagi. Bujur. Kutujuken man bebere kami. Kam pejabuken anak pas ben wari enda pe bebere kime kami denga. Jadi pas si e ning kami si ngalo ciken, selamat kam pejabuken kempu e. Ersehatna kam jenana nari ke depanna, tambah-tambah rejekindu reh. Kam anak beru kami ersada kerina arihndu, bagem ningku. Jadi man kempu kami si njabuken bana bas wari si sendah. Kam enggo dung bas perjabunndu bas wari si sendah kempu. Walau gia ndauh kam erjabu, seh jah pe pagi, seh bagi sura-surandu si dalankenndu ke depanna, jenana nari ke depan. Bagem ningku man bandu. Sehat kam jah, mejuah-juah kam jah, jumpa si nangkih mayang ras si nutu cimpa, bagem toto kami kalimbubu, bagem toto kami bolangndu. Aku pe labo beruh sa kal gedang sa ngerana, apai kita si nambahisa, tambahi kena? Enggo, enggo protokol, salah cakap kami ah. Selamat kam pejabuken turang kami enda, Bi Kila. Mudah-mudahan jenari kam terus ku pudi, panjang umurndu, sehat-sehat kam, mbue rejekindu. Ya, man kam turang kami, selamat menempuh hidup baru ya turang. Kami ertoto kalimbubundu, mudah-mudahan keluargandu keluarga yang bahagia, sentosa, ras datken keturunen anak dilaki ras diberu. Bujur mejuah-juah kita kerina. Aku melala kal ndai kubegi kata Sela. Aku sitik kal ngerana kutambahi. Rubat kam pagi nakku, ola kataken man nandai, ola kataken man bibi. Uga akapndu si mehulina, kataken man Kela si ajar-ajar. Terbeluh. E ngenca kuncina bas jabu. Erlajar. Tehndu gua ning kami ndai kerina? Uga nge pagi bebere kami e aras Kela kami e ate kami ndai. Tiap wari kal pagi belasken nakku kata man e lah lebe pakaiken. E ngenca bas aku si mbelinna. Adi enggo kam pagi beluh ngatakenca man bahasa kalak enda, pedas kam. Beluh bahasa kalak enda. Maka bage ningku, man ridi medem beluh ngatakenca pedas. Engkai maka bage ningku, tiap wari ilaksanaken, adi ndahi kerja-kerja la tiap wari. Em kam terbeluh, kataken pagi man Kela, kai ertina man, kai ertina ridi. Erdakan, si tiap warina, si dalanken i bas rumah tangga. Adi je kam pagi beluh, kam jaga akap kami. Babandu pagi gelar ku Tiongkok, gelar si mehuli, si la jauh tadingken jenda si mehuli babandu kujuh. Aku pe terjeng je ngenca ngerana, bujur. Aku minta maaf lebe, karena bagak nge adat Karo, bagak adat Pakpak. Saja aku oda kuantusi adat Karo. Lolo nge aku ngekutken adat Karo e, tapi oda kuantusi. Mendahi kene anak beru nami, bere nami, maaf. Bagen bere da, lolo kalon kami, ibagaken ko pemasu-masun kempu nami. Lolo kalon. Deket enggo tambah pamilinta kalak Cina. Lolo kalon kita saja, beng dauh nenggo asa nari kade nakap. Melungun, padahal lolo kalon kita. Endeng mo pamilinta kalak Cina. Berarti lolo kalon. Kalak Cina i si beak, betul lagi. Jadi, melate mo bere, mendahi kene kerina. Jadi, kudokken ndai, bagak nge adat Karo i, lolo nge aku ngekutken adat Karo i, tapi oda kuantusi bere. Jadi tah bakune pe nahan pemereken nami, maklum mo, tapi mela sekali nai, si jahe nola kempu nami si Pudan, si Kitik, enggo idah kami, mungkin enggo iantusi kami, sehat-sehatna mo kami ti bere, aku murah nge belajar. Tapi kerna oda pernah deng bagian mia saja, mulai tengen, kerina akap pamili si roh mesen, oda nge dia itoh adat katena kutoh ngo. Tapi adat Karo oda kutoh. Mela adat Pakpak kin enggo kutoh. Jadi, tah bakune pe kekurangen nami, pekeroh nami mo tengen kene. Lolo nami mo tengen kene. Baru enggo memang aku tua-tua. Tambahna kerna tua-tua, makin buena si kurangna. Ya. Muda deng kin pe mbue si kurangna makin nom tua-tua. Tapi bagi mo pana. Sibar pekeroh nami mo keloloken kene. Jadi, tah dike si kalen, roh kempu nami, i darah si ndauh nai. Kenah bagaken ke ade empungmu, ingo mamangku, dok ndene. Kenah soh mi salak. Palagi nggerah atena abangku, dok ndene. Perjemahken ke mi bere si daholi, mi kempungku dah. Jadi situ katangku, tah merlebih kurang bagi katangku ndai, maafken kene mo kerina, kimaafken si pulung en, kerna tah mbuena si kurangna. Titikna nu bage nia oda bagi. Saja kerna oda betoh kami ngo pala nampun depe, mengikuti adat ngo. Kami pe kalimbubundu, ngataken turut selamat man bandu impal kami, Opung. Opung, rusur ku dilo kam ras rusur kedai, man kam turang kami pe. Sehat-sehat kam, juah-juah jenda nari ku lebe. Man kam bere-bere kami pe, sehat-sehat ras kela kami Jackie Chan, sehat-sehat. Aku pe ula mbue ngerana, mbue se ngerana kari susah kang kari. Bujur, mejuah-juah. E maka bagem nak Lian, sehat ko nak, ras Bapa Tamrin, perjabuken anak tei teman nina. Ola ko sakit ya nak, adi sakit ko berat kal bas aku nak. E maka nakku, Sela, lawes kam nakku ku taneh perantauan, sehat kam juh ya nakku. Ola kam sakit teman nandena, bagem ningku man bandu ras Kaila. E maka aku pe labo beluh gedang ngerana, si barem bujur. Jenda kalimbubu kami, erpengarapen kal kami, lanai labo kepe tereteh. Bapa Kaloko mergana lanai rumah, ras pe bibi beru Tarigan, bage pe Purba mergana. Cidahkenndu kepeken kekelengenndu e kalimbubu nandangi kami kerina anak berundu Purba mergana. I bas enda, totokenndu kal pagi kempundu e, gelahna ia pe sangap sekula sasia nak manteki perjabunna si mbaru. E maka bas enda, mindo maap kal kami, i ja i bas pengatan kami kam kerina kalimbubu kami bage si meraus erkiteken telu wari ngenca waktu kami, jadi telepen ngenca deba ban kami. E maka bagi mo puhna mi, ulang mo sangkut ukur nde, ode pedalan kami. Adan ni papa inang i Pancur Batean, perbahan bagian situasi. Imo itotoken ke kami, lot deng sada nai kempu ndene si Pina, molo boi nan ipesoh Dibata, isi mo nan ipedalan kami sekali adat pakpak i Pancur Batean puhun. I bas en mindo maap mo kami. Bage pe man permen kami, pesoh mo nan salam kami man ito nami kerina i Pakpak Bharat. Mejuah-juah ngo kalak i kerina nimu mo permen asa malem ate kami, janah pun permen kami seorang yang bersekolah di sekolah pendeta. Oleh sebab itu, kami minta tolonglah doakan selalu ito ndene, asa bagak mo jabuna nan i taneh Tiongkok. Pasu-pasu ndene ngo si paling penting bas kami. Bage pe kam kerina kalimbubu kami, lalap kami mindo toto man kena. Perbat banci ikataken kalimbubu e nge Dibata nidah kami. E maka bas si enda melala kal bujur kataken kami man bandu kerina, gelah kam pe sehat-sehat kerina, janah totokenndu ka kami anak berundu kerina pe sehat-sehat ras mejuah-juah. Kami pe labo gedang ngerana, si barem bujur. I ja gia ndai kurangna akapndu kami, ajarindu kami, ola sinikkenndu, belasken, ajarken kami. Kami nguda denga, perdalanen gedang denga, menterem denga turang kami si man perjabunken. Maka bas si e, ajar-ajarindu kami, bagenda bagi Bapa Tengah pe, jenda nari ku lebena, Bapa Tengah ras bibi, ersehatna, ermeriahna ukurna. Maka Wis, pantang rambu. Gelah. Ya. Indu ikut ban ngarak-ngarak ia. Enggo lanai lit. Ku kemuhen. Enggo, si pemberen, si paribanen, si pengalon, ntah lit. Luahndu ate. Bicara-bicara enggo pe kari dung kam salangi kalimbubu kami, kam kerina puang kami. Ola lebe kam kundul ku jabundu. Radu landek maka kam kari landek alas lebe kalimbubu kami kerina. tuduh. Asa manjar-anjar. Iya, stop, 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 stop. Ia puang kami. Ai taruhkenndu arakkenndu ka anak berundu kalimbubu kami. Asak man bandu kam puang kami. Mundur kam kerina kalimbubu kami, mundur. Man bandu kam kalimbubu kami, taruhken puang kami kalimbubundu ku jabuna, asak sekali nari. Asak sekali nari. Mundur kam kerina puang kami. Ser, ser, dabu. I jenda melala kal kataken kami bujur, man pertama lebe si nepa Dibata, si nepa taneh doni si mbelang enda. Peduaken, bujur kataken kami man bandu kam kerina impal kami, terlebih kam kerna permen kami. I jenda itenahkenndu kami kerna perjabun permen kami. Sada kebanggaan man kami, kami kerina impalndu. Jadi, sada ndai terlebih kerna puang kalimbubu kami, emkan kalimbubundu erbelas, maka banna ndai bahasa Toba, labo min enda kueteh artina, tapi lit ndai sada jadi ingetenku seh asa gundari. Terlebih kerna permen kami si Pina. Maka reh nina telu permen, bere-bere kami tadingkenndu, dua bere-bere kami kerna ipejabundu, adina banci min. I ja bas kerna bere-bere enda si langa erjabu enda, ula nari min suku si deban nina. Bas suku si deban enda pe ngenang ate kalimbubu ah puang kami ah. Terlebih kulit putih bagena. Adina banci min, ngerti min bahasa kami atena. E makana kukataken man bandu kam permen kami. Permen bengkilana adina banci, adina banci. I ja pagi kerna calon anak kami, lit min mergana, terlebih bas mergana enda merga si empatlah pagi. Eng maka kam ate kami ngena. Adi la pagi dat bapana, anakna, bapana erah pudi. Eng ka maka la dat bapana, anakna e ningku ndai. Langa di rumah impalndu, enggo kitik denga. Jadi gelah enggo kertehndu. Em ndai pedah-pedah puang kalimbubu ndai, ndekah kuinget ndai. I bas enda kataken kami man bandu kam impal kami. Situhuna bas kam lebe sada pupus, nterem kal pupus mama kam si dilaki. Enda erpenungkulen seh asa bena matawari enda, impal kami si tading kantor camat enda la lit kuidah. Lang sada si nguda, ai kubegi beritana, ernengangken impal kami, paksana sekolah ia nina. Jadi i bas enda ate kami kerina impalndu. I ja bas kami, bas kam la idah kami enda, kerna nterem enda la kam ersada, ate kami min, ula min kami teridah kerina impalndu bas kami la beluh ateku. Ai bage maksud kami enda, ersadalah menda kam. Ai jadi terlebih-lebih, waktu sangana kam reh ku rumah ndahi kami, enda mungkin tersinget ngaku enda kerna sembuyakndu, impal kami si Jungjawi, bage pe si Namo Bintang. Enda beru Purba si Namo Bintang la lit kuidah, beru Purba si Jungjawi pe la lit kuidah. Uga nge enda bandu ate kami, ntah pe lit nge enda alangen. Ate kami ersada min kam kerina. Jadi adina ersada kam kerina, enda labo ipelingndu kok kami, labo enda kupeling ya, labo, labo, kata tersinget nge enda, labo kam kupeling. Enda gelah min bagi kataku ndai, Ola min teridah kami kerina anak berundu e si empat merga e, la beluh ate kami. Jadi, adina tatap kami sampur kam je kerina, kami pe kerina anak berundu e meriah ukur kami, ersada kam kerina kalimbubu kami, kami pe tambah kesehaten kami, bage pe kam kerina impal kami bage pe nina turangku, terlebih Beru Purba tengah-tengah jabu kami e ras ni Beru Purbaken, tambah kesehatenna, em sura-sura kami. Jadi i bas enda, enda kata tersinget nge enda impal. Sabap enggo ben kal matawari enda, i ja ndai impalku si ndai ateku bage. Lang si sekolah ndai lanai bo kudarami pe. Adi sekolah paksana tugas luar negeri gua kuban me bage. Ya, namun bage pe, permain enda me kuakap peduaken ikuranaken kerna bas perjabun erdemu bayu. Si pertama marenda kerna permain si dilaki. Datca beru Ginting bere-bere Bangun Tambar Malem. Enda pe bengkila. Si peduaken enda ka dat kang anak kami, Ginting mergana, si bere-bere Purba, malem kal ate kami. Permen, kuakap kilandu si mungut-ungut e, labo tandaindu. Melang. Aku pe kukataken man bapandu impal kami, telu permen kami, ai sada e labo kutandai, e maka siapai nge. Kuakap ndai si nguda si mburu enda. Aku da kam kerina kene, sekali ku jadina ngenana ateku. Sabna bicara ku ja pe pagi kerna perdalanndu, ai kami kerina anak berundu pagi nampungsa. Tabiranan, gelah ola pagi njuru kerna jabu perjabun, terlebih kerna bas keluarga Karo mergana e, kami kerina ngapulisa. Ai ngate kami. Jadi, ai makana permain seh kal ateku ngenana jadina ningku ndai. Jadi bagem, impal, i ja bas kam kerna pejabuken kerna permen kami. Selamat ras panjang umur kam ola magin-magin. Jadi maka jadi penggurun kami kerina anak berundu. Bagem ning kami, terlebih kam permen kami. Anak kami bagi kata si arah lebe ndai. Labo adina artina la siangkan nge enda bas perjabun, rubat. Enda la angkan ninda ndai puang kalimbubu ndai, la sikawiten bahasa kena. Ia ridi kam nina nindu man anak kami. Lawes ia ku tiga. Em sada contoh. Jadi, ota ku rumah kita nindu. Sitik kam silap, buatna keretana ntah buatna cangkulna, lawes ia ku juma. Enggo pe ben-ben wari, enggo pe berngi wari. Em dam maksudna. Jadi, artina, em bicara bisa bahasa isyarat pe kerna idalankenndu, em permulanna bas kam ngaloken perjabun si mbaru enda. Lain marina kam sangana kam waktu sekolah, pebelin-belin impalena, sekolah kam lebe maka alokenndu ijazahndu. Enda ndai, alokenndu lebe ijazahndu, makana dalankenndu perjabun e. Melala rintangen. E maka i bas enda sabar dan tertabah kam ngadapisa. Jadi bagi kata si lebe ndai, rubat pagi kam la siangkan, ula pagi teleponindu impal kami bage pe nina turangku. I ja ka ndu pandangenndu anak kami, em bahasa ibasana, bahasa isyarat ipekenandu, gelahna pagi. Lit dalan-dalan impal kami bapandu e ras turangku e, kami kerina bengkilandu. Lit dalan kami pagi ku tengah. Asal la pagi babandu pagi impal kami ku tengah, kami pe pagi bengkilandu, teguna ngena manjar-anjar. Jadi em arapen kami. Ya, kuakap. Ja paksana mulai kita ercakap-cakap kerna perjabun permain. Jadi bas enda kerina, kita tetap mindo petunjuk man Tuhan. So maka bage ningku, iarak-arakna seh asa paksa genduari, wari pe mejile denga. Ai makana pertama-tama lebe man bandu permen kami si erjabu. Ai permen, aminna pe dehndu kam, labo dehndu sada adat, tapi dehndu peradaten sering kerina. Ia adatna ras kita lain. Tapi adi enggo kam ersada, ai pagi adi ibabena kam pagi peradatenna, ikutindulah. Uga kin pagi semaksimalna bas kam inganndu tading, ai ikutindu. Sabap dehndu maka bage ningku dehndu, jah pe pagi dehndu lit kang kalak Indonesia. Aminna pe pagi la langkandu basana, sekali-sekali pagi lit kang je jelmana. Jadi, nge lit nge situhuna dehndu duta besar jah. Jadi dehndu kam lit kari KBRI-na. Jadi banci kam kari ercakap-cakap ras ia. E maka dehndu bas ke depanna, je pagi dehndu, kai kerina dehndu si katakenna bas paksa kam ndatken pasu-pasu bas wari si pepagi ndai, ai pagi pakekenndu bas jabundu. Gelahna bage, kai pagi sura-surandu ibereken Tuhan. E maka dehndu man bandu, silih kami bage pe ras turangku, kam pe selamat mpejabuken permen kami, sehat mejuah-juah kam, duana silih ras turangku. Bage pe lit kuakap permain, kuakap sada nari rumah. Kam pe permen, ngum kuakap mbelin. Dehndu, kami pe dehndu kalak Ginting ningen ndai dehndu nterem kami. Ai pelilit pagi ukurndu permen. Begindu nge, pelilit ukurndu. Ai kami nterem e. Ema bage? Ai la keri dehndu. Adi enggo beru Purba e pe ku rumah kami, dehndu adi banci min ate kami beru Karo kang ku rumah. Ai. Ai, bage mi. Ai maka dehndu. Sehat mejuah-juah kita kerina. Anakku, man kam kempu kami, ola kam rubat-rubat, amin i ja enggo gia kam pagi seh i bas negeri kalak, tetaplah kam erdoa rusur mindo gegeh kam man Dibata, maka pasu-pasuna kam, maka berena kepentaren man bandu, maka lampas datndu, kari ersada arihndu, siangkan kena pedas, nakku. Harus menyesuaikan diri, ia pe bage ka, kam pe bage ka. E maka mindo kami man bandu duana, sada arihndu, ola rubat-rubat, maka meriah ukur orang tua pagi megi-megi. Bage pe, ban ka pagi video call-ndu rusur man nandendu ras bapandu, maka ia pe meriah akapna natap kam amin pedauh gia kita. Man bage pe ning kami, pasu-pasu kami kam, lampas kam jumpa anak dilaki ras diberu, atau pe cepat dapat momongan. Itu yang kami doakan orang tua dan semua keluarga ini. Bage pe, gegehi encari, nakku, maka lit ka pagi dalanndu ku jenda, tenah kami pagi banci ka kam reh ku jenda. Lebe kutujuken ranan e man Sela. Sela, enda kam enggo erjabu perban bibina. Jadi kai selama enda si ikataken bibi, nakku? Ai, turutindu kal pagi, terlebih pertama berdoa ningku. Nge bage? Jadi ubah sikap, nakku, ningku. Ula kari perserindu kam jabu mamakndu, enda kam enggo erjabu kari ku Tiongkok, perserindu kari jabu bas mamak, nakku. Ula ya. Nge bage nina, uga kita senge bas pendoa. Apa nina pendoa ndai? Ingat. Kita gara-gara doanya ini maka kam pe nggit, nge bage? Tuhu kal nina pendoa ndai kerina bituan. Jadi enda ingan. Tapi ubah, reh nina pendoa uga nina. Ih, ai mehuli kal si nungkun ikam e, nge bage nina? Jadi kekelengi kal. Tapi ada satu syarat ya, ubah sipatndu nina. Aku la kueteh uga sipatndu. Memang kam sering merajuk. Jadi itu ubah, nakku, ya. Nge bage nina senge pendoa ndai. Ubah. Adi ubahndu sipatndu, kam pe sikap kari pergeluhndu, seh tena adi simetuandu e, padahal kita la ngejumpa. Nge bage? Keleng kal pagi tena ngenin kam, perbulangenndu e. Jadi uga kin enda, Pak Pendeta ningku, nge bage, Ibu Pendeta ningku. Ih, bagus sih, tapi ubah sipatna ia nina. Jadi ena mi, anakku. Ubah sipatndu. Pas bagi si enggo ngetes ndai kerina, tiap hari kam video call, tiap menit. Permenndu e, bage kal nina, enda ras kam reh. Kuban gelarndu Sela Selvina. Sela, orang kuat pasti bisa jadi orang maju, itulah. Maka jadi permen bibina. Enggo sehat kam, jumpa ka kam, ras atendu ngena. Nambah rejekindu, nakku, jumpa kal pagi nak dilaki ras diberu. Maka, beru Karo. Jumpa anak dilaki ras diberu permen bibina. E maka meriah kal ukur bapandu ras mamandu. E maka na Sela. Panjang umur, mudah rezeki, nakku. Sebab bage pe enggo ben, mejile lalap wari. Bujur. Pertama lebe man, dalah lebe ku ngerana me. Da, meriah kal ukur kami, enggo ka tambah permen kami. Enda enggo ka erjabu aku nia permen kami ndai. Jadi, enggo dua dilaki, dua diberu. Enggo meriah ukur kami eda. Jadi, kam pe ras ka tengah, sehat-sehat. Gelahna ula ka kari kesap, la tengah tentu kita kari ku seh juh, jalan da Tokyo. Aku merhat ngai. Uai. Uai. Kerina. Ai, langa do. Uai, bage pe kerina si pulung enda, i. Sehat-sehat kita kerina deh rezeki. Ula kena sakit ya, Mak, Mami. Kinem ingan kami ergani-gani kal rusur, Ma. Medahndu rusur kempundu ai. Bulang biring ngenca kal tehna, Ma. Melubar kal rusur kehidupan kami, Ma, Mami. Sadar dirindu ya, Ma, ula nari rusur emosi, Ma. Keleng ate Mami, adi palkoi kerina, Ma. Silih kade loman kade nari, Ma. Bage pe man adekku Sela. Si kuinget waktu kam sakit, dekku. Bahkan senggeti kami pe kam sada reh kami rah mama ras ma Amdan nenggeti kam gelah sehat, dekku. Mengingetndu waktu kam pe sakit pe, tapi pe kali ke rumah sakit. Kuakap ingetndu nge baguan ningku ngerana. Enda terakhir aku mere jajanndu Sela, ula nari kam sakit ningku. Kam ateku mere belanjaku, dekku, ningku kal bandu, dekku. Enda tuhu-tuhu kal bagiken Dibata, dekku. Enda bekasndu si mehuli mama, mami. Datndu. Turang kami mehuli, enda kerina rencana Dibata nge. Labo kita si rencana, tapi Tuhan nge si merencana. Maka ku mindo kal sadari kena. Kataken man Dibata, banci denga kita pajak cinger bas jamur enda. Aspe aku ngerana sitik bagi kerina si ntabi, aku me kerina anak beru kami Purba mergana, pepe kena kutatap nteremne ngkepkepi kami sukut Purba mergana. Pepe ndai ningen bagi cakap impal kami Tengah Tanda, situhuna memang la lit gelarna salah paham kami senina. Nah. Adi bagi kami gelarna, telu nari gelarna bas jabu bapa. Adi bagi lain bagi datasenku tenang ningen memang ia gelarna enda rempet-rempet, aspe pas wari Jumat kalak ena tukar cincin, rempet aku bodoh. Perban yang empat wari gelarna ban pudun enda. Tapi aku tetap ukurku ertoto man Dibata, sampatindu aku Tuhan ningku, aspe kuidah kerina anak beru kami enda, keleng-keleng pe kena tekena man kami sukut Purba mergana. E maka, adi bagi ningen ndai gelarna tenang, enggo kuteleponi ia la sempat reh, tanggal sendah ia berkat juh nari, tanggal 25 enda. Aspe bagi kakak pe si man Tenang, kuteleponi, la angkat-angkatna. Teleponi kakak pe la angkat-angkatna. Tah kai salah kami, aku la kueteh. Ialah duana, kami pe bawa beratna banna, Dibata ngenca metehsa. Aspe ningen sada, ningen sada, ka ningen tersinget ka ndai gelarna arah Loci. Kami la nen nterem. Bapa dua nari gelarna bas Loci, telu. Adi gelar e, adi petengah Dara, kurang sehatna, ras petengah Ramlan, kurang sehatna. Ras pe kerina telu nari bapa kami gelarna tampuk, oh, empat. Oh, salah. Oke, oke. Sentabi la kuinget nari ka gelarna. E maka enda pe mindo salah kal kami ka, si bagian si ningen Purba mergana Ujung Jawi. Dahi kami memang kami la jumpa. Perban ngejar waktu. Em gelarna, labo kami, labo dahi kami. La jumpa. Ate kami, ate aku, jumpa min ateku gelar, gelar senina kue gelar, gelar. Lit kuturiken man bana kue min. Tapi la jumpa. Tapi la pas kuakap adi kuterah-terahken man kalak. Tapi kuperlu ngejar waktu, ya. Em kupala-palai, pulungi kena bas jambur enda. E pe gelarna sehat-sehat kena kerina anak beru kami Purba mergana. Aku pe sukut Purba mergana la kuangka denga, cuman maka ajari kenalah kami. E pe ya, Tuhan ngenca masu-masu kita kerina. Bujur. Surut kita anak beru, gelah taruhken kalimbubunta kita. Surut kita beru Purba ya, surut kita ku jabuta anak beru. Maka taruhken kalimbubuta kita ku rumahta. Ya. Surut kita, surut. Iya. Surut kita anak beru, maka taruhken anak kalimbubunta kita ku jabunta.